Like madam, they supposed to arrest you. So you dey buy pikin. I no understand. Wait. Like, wait, wait. Your husband now, no, he know this matter. No. You did not tell your husband. You and your husband no agree say make una buy pikin. Only you waka go buy pikin. Like, she did not pay your friend the money. She pay her only 1 million naira. Okay, you're welcome to this wonderful, wonderful day and beautiful day that the Lord God alone has made, and we're rejoicing and we're glad in this day. This is another sweet day that God has made, and He has said we should come out and solve these problems in this society, because if we say make we wait for government, omo, a lot of things go go wrong. A lot of people fit even kick buckets. Anyhow e dey be. So I still remain your girl, Itubo Koko Pamo Regina, AKA Coco P, and we don come out with another big wahala again wey be say we don say make we attend to this woman, because she don dey on my DM for quite some time now, and I dey see say for all the people wey dey my DM, this her matter dey more pressing. Na im make I say make I come out for this new year. Happy New Year anyways, to all my fans, to all my wonderful friends and family wey dey always dey share my videos, wey dey always dey comment for my videos. I love you all. Thank you very much. Okay, make we hear from this woman. My name is Blessing Okoro. Okay. Thank you for attending to me. I'm very happy. I'm very grateful. Wow. Now, there is a particular girl I employed as an house help to me. I took care of her. I bought her clothes, bought her things, because I take her like my own sister. Wow. Yes. So on this particular day, I went to work. I came back. I did not see my baby. I did not see. I cannot find her. Two. I said, okay, maybe they went out to stroll or they went to market. I waited for like 2 hours. I've not seen them. Waited till the next day. That was why I said, ah, what is happening? Jesus. Ha. I said, God, what is this? It means this girl have taken my baby away. I've not seen my baby from that time till now. So for how long now? Almost 2 weeks. 2 weeks. Yes, no, more than, okay, 2 months, almost 2 months. So how old is your baby? She's just 2 months. 2 months old. Okay. So where is your husband? He has gone to work. Where does he work? Does he know about this whole thing? Yes, I called him. He knows. So what have you guys done about it? Is it that you've reported to the authorities, the necessary authorities? Have you report this thing to the station, or just tell me how far you don go? Tell the audience, make them know. Apart from say anything you don tell me, you go still tell them so that they go still put their own advice on how we go take solve this matter. Actually, I reported the case to the police, and you know how Nigeria police are. They are very slow. I've not been seeing any action. So that was why I started chatting you up. Over a month now, I've been chatting you up. Okay. Just for you to make it very fast for me, for Nigerians to hear my cry. All right. No worry, just calm down, okay? The thing wey dey there be say, like, I tell you say make you send her number for me. You've already sent me her number. Yes, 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 I did. Like I say, since na your house help, I know say she go still need work, so I don already deceive her say, ah, okay, oh, I get one kind work for her, oh, and I go pay her. Like, as I call her, she pick my call. Luckily, for over 2 days now, I've been trying to follow her up, and she has been able to pick my call. So we are going to meet her now. I told her to meet me up somewhere, so we'll go to the place. Madam, please, if we get there, as e be, I know as e dey be you o, but you go try calm down, make we handle the situation gradually, abeg. No, because this our page, we no dey support violence, you understand? So please, you go hold yourself. Make I handle am. As e be say you don carry the matter come give me and my fans dem, make we just advise you on what to do and make we handle am from here gradually. I believe say at the end of the day, we go hand her over to the necessary authorities, and then we will take up the case from there. Okay? All right, audience, you've heard her. Like, house girl that she employed ran away with her 2 months old baby, and I have been able to reach out to the girl, and she said she, like, I told her that I have a job for her, a very good job, and the job, they will be paying her 100,000 naira a month, and she has agreed to meet me up. So we'll be going there now, because I asked her to come and meet me in a particular place, like an office kind of place, so that the thing go look real, so we can start up the case from there. So follow me, let's go. Madam, no worry, mo dey go. All right, guys, I have called her and she assured me that she's coming out. So let's just watch what is going to happen. Let's see why she will run away with her own madam's newborn baby. Like, I still can't fathom that talk. I can't accept it. So we need to know why. Madam, I beg, you go get to try calm down, you understand? Allow me make I handle this matter calmly, the way it's supposed to be handled. Because if she run, you no go fit see her again. Maybe I fit no fit trace where she dey again, you understand? So I beg, you go try calm down, make I handle am from here. As e be say she don already dey come, so I beg, calm down. Okay, okay, she dey come. Just hide, eh? Hide so that she no go see you. Fine girl, see me here, oh. Ah, you fine, oh. Thank you. Good morning, good afternoon. All of them na one. So na me bin call you for the job offer now. But before then, sha, e get where I wan show you, you understand? So see how e be now. You know, Hey! Blessing! This my house help. Okay, now that you have seen her, like I said, you should calm down. No, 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 don't tell me to calm down. Don't tell me. We are talking about my baby here. Blessing, where's my baby? That baby is not your baby now. You said what? You said? Calm down now. If you do like this, we no go fit handle this matter, oh. We no go fit handle this matter. How are you saying that baby is not her baby? Eh? My baby. Wait, wait, wait. You know this woman? I know her. Na your madam? Yes. Na your madam? Eh. Okay. I pretend to be her house help because of wetin she do my friend. Wait, which, wait, wait, wait. Your friend? Yes, my friend. How? My friend. Wait, but wait first. Where is the baby? Firstly, we need to know where the pikin wey you carry run. The pikin no be her pikin. Na my friend pikin. That pikin wey we dey talk about, na my friend pikin. The pikin dey with my friend now. Wait. Like, your madam pikin wey you go be her house girl dey take care of, no be her pikin? No be her pikin. Madam, abeg, come, come, come. That pikin no be her pikin. Na my friend wey bin get belle, her boyfriend abandon her. This woman come see my friend for road as she dey do this for street. Na this woman see my friend for road, say she go help her, make my friend come her house, come born the pikin for her. She go pay her 5 million naira. After she don born the pikin, this woman collect the pikin, give her only 1 million naira, and she no give my friend the remaining money again. Wait, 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 ma, abeg, see, by this time now, you just suppose just talk. No, you no need to do any this thing again. The thing wey she dey talk, na true abi na lie? So, you are Jessica's friend? No be you. Madam, wait, no be Jessica matter we dey talk here now. Wait, you know this girl. The matter wey she dey talk na true abi na lie? Na wetin we wan hear. It's fine, it's fine, it's fine. Okay. Oh God. I met a girl called Jessica. She was frustrated. She was pregnant. She said her boyfriend denied her of the pregnancy. I said, okay, we talked, we agreed that I'm going to pay her 5 million naira. Wait, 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 madam, wetin una agree? Like, you wan pay her 5 million naira, say you wan take care of her, or wetin? I've been married for 8 years without an issue. So I promised her that if she give me the baby, I'm going to pay her 5 million. She should just give birth to the baby and give it to me. Just imagine. No, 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 like, madam, they're supposed to arrest you. So you dey buy pikin. I no understand. Wait. Like, wait, wait. Your husband now, no, he know this matter? No. You did not tell your husband. You and your husband no agree say make una buy pikin. Only you waka go buy pikin. Like, she did not pay your friend the money. She pay her only 1 million naira. But the agreement na 5 million. But after she don born the pikin, this woman collect the pikin, give her only 1 million, send her away. Block her number, say she dey call her, she no dey gree. Me, I come pretend to be her house help. Come take the pikin, go give my friend. So now the baby and your friend, dem dey okay? Dem dey okay. But why you come run? So as you meet me now, you You no even fit think am say this matter fit come outside. You no fit reason am. Like, you just come meet me say dem carry your pikin run. You no fit tell me say, ah, see o, I don dey suffer for marriage o. The pikin no be my own. I no know whether na the girl. And you know well say you no pay that girl the complete money wey you tell her say you go pay her. You no know say you cannot ever eat your cake and have it in this life. You no know like that. If you're in my shoes, what will you do? You know, you and your husband, una no fit get patient. People don wait for 25 years, 10 years, 30 years before they dey born pikin. God dey always dey answer their prayer. Why you no just carry the girl come your house, help the girl? You no know whether from there God go bless you. Now you buy pikin, you no even gree. Like, as e stand now, na you we even supposed to arrest. No, no, no. Na you we go arrest. She's very wicked. She's very wicked. See, she's a very wicked girl. You, this girl, you took my baby away. You. That pikin no be your pikin. That pikin no be your, see, oh girl, see, no vex, abeg, say I call you. But even you, you and your friends, so na una problem now na to born pikin, sell am. No, na condition na. Condition. Na condition make am o. Condition na im make una. As the boyfriend don abandon her, we no get any out to do. Say she go go born and throw away. So instead of that, now as this woman don come say she go help her, na im make we do am o. Na im make una do am. Hey God, what is Nigeria turning into? What is this country turning into? How can somebody, I don't even understand how. Abeg, audience, how we wan take settle this matter? Una help me share this video because this woman now, I know say she no go gree tell her husband this matter. Cameraman, abeg, come close. Come closer, please. Come closer. Come close. We need to see. No, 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 no. See, audience, people should help me share this video. Make sure this video go viral so that her husband will know what this his wife has done, because it's really, really not good. Please, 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 no, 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 your husband now go come from ship, come say na im pikin. Dey cater for the pikin until when the pikin go grow. Why women dey like this? No, why una dey wicked like this? See, okay, wetin me and your friend do today bad, but I go just leave you go. If the matter serious pass, if the husband come, I go still call you. No fear, come out, come testify, because you go come tell the police dem wetin happen. No wahala, dey go. Job no dey fire. Just call you. You still dey talk say you wan deal with person. All right, guys, please share this video. Share this video because I want it to go viral, because I want this woman husband to hear and to see what the kind of woman he has married, because it's a very, very wrong thing. Madam, why you go dey behave like this now? Now you dey carry me dey come solve problem wey be say I no know how I wan take end the matter. E no make sense now. It's not my fault. You no born pikin, you no go wait. Even if family dey pressure you, you no go wait. E no make sense. Women, abeg, make we no dey do all these kind of things. Get patient, God go still answer you one day. I just pray say make God answer you. Even if your husband see this video, if he divorce you sef, no worry yourself. God go try still give you another. In fact, just cut this video, because just help me share this video.